Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwazuka bwanji amalawa zanga kwina kulikonse kumene muli PF Chinyama. Patatenga 3 to 4 days nsanatulutse video. Dzana linali kumwambo wa Mulakwala omwe. Ndafika lero mzinda wa Lilongwe. Mwambo okoma kwambiri. Mwambo opereka chidwi. Mwambo wachikhalidwe omwe ndithu ukumatha kukoka mitundu yonse ya Amalawi, kukoka andale wonse kuabweresa malo amozi ndikulankhula chichewa chimozi. Mwambo opambana kwambiri. So ndikuziwa ena mwambo okoma nkhali umene ujawo amafuna kuti awudeserere. Mwanjira zina ndikuuphatikiza mwambo uja ndi ndale. Koma to be honest, Mulakwala omwe si ndi chipani ndi zinthu ziwiri zosiyana. Umene uja ni mwambo wachikhalidwe. Mwina anthu amene samatha kumvesa ndi apa kuti patron wacho woyambirira anali Bingwa Mutharika. Yemwenso ndi anali mtsogoleri wa chipani cha DPP. Ndiye anthu amasongoneza pamene pajapo. Koma zona zake zenizeni nzonena kuti Mulakwala omwe ndi chikhalidwe. Pomwe alomwe amitundu alomwe amabwera pamozi. Alomwe azilankhulo chifukwa chilomwe chili mzilankhulo zosiyana-siyana. Ndiye onse aja amabwera pamozi ndikupanga liwu limodzi. Komanso kumabwera amitundu yosiyana-siyana, achewa, angoni, ayawo, yani kupanga ndithu mwa anthu onse aja kupanga kukhala malo amodzi ngati Malawi mmodzi. Ndiye ena apapa alowesapo ndale. Ndikumana te mmene khwimbirira limene kuja gulu limene linali muja kwaononga misonkho koje ni boma laonongapo misonkho yake. Ayi. Mwambo meno yatana uruma chitika chaka ndi chaka umakhala ndi kukonzekera kwake. Andi kukonzekera kwake sikumakhala kwa pompo. Andi mwambo meno jawo unamba kukonzekeredwa kale. Zisankho sisanatani kuti tisanaponye. Zachisankhozi kusankhidwa kwa Profesa Arthur Mutharika kwapezera kale mwambo uja ukutapangidwa kale organize. Muthaso kuona period iyi. Singanene kunena kuti misonkho ya Malawi sinapiteko chifukwa chani kuyenda kwa president kwa uja upezeka pamwambo. Pamakhala chani kuti pamakhala ndithu misonkho yapitapo. Koma sikuti misonkho yapita kukapanga organize mwambo uja kuti ukhalepo wapangidwa chifukwa cha misonkho ya Malawi. No. Koma chifukwa mulendo amene guest of honor anali pamenepo ndi president wa dziko. Unene kuti aende olo mafuta amene akuyenda kugisa boma. Ndiye pamene kuti timvesanepo. Izizi umachitika chifukwa amene ndanena kale kuna kuti anthu amalowesa ndale samatha kusiyanisa pakati pa Mulakwala omwe ndi chipani cha DPP. Koma mukathe kumva mbiri ya Mulakwala omwe wapa mpando amene amakhala wa Mulakwala omwe ngati wafuna kuti alowe ndale mpando wapa ucheya wa Mulakwala omwe amasiya kaye azikapanga za ndale zakenso. Pamene mungathe kuona kuti ndi zinthu ziwiri zotani kuti zosiyana. Chifukwa kanakhala kuti ndi zinthu zimodzi sibwenziso akumusiyisa kaye mpando wa uchairman wa Mulakwala omwe nkumuza kuti siyasiyani kaye muzikapanga kutiko kodi za ndale zanu. Kumusiyisa kukhakuja ndi kusiyanisa kale. Koma anthu ziyama zona amazimva chinthu chimodzi. Nzosiyana.
ndizosiyana. Of course kuti mutha kuchuluka ko mutha kumasiyanisa sonkhano meja ndi mina makhalira mulakhwalo omwe masiku mzaka zambuyo. Izozo ndizoona. Koma mutha kuona kuti zinthu ziwiri bana jazi zinalumikizana. Anthu so anali ndi chidwi kuti akaone president wawo amene wangosankhidwa kumene. Zimene jazo zinali nako so kuthekera kokoka so gulu la chani kuti la anthu. Koma zokonzekera za mwambo zokhuzana ndi ndalama zinalipo kale. Andi zinakhazikisidwa, budget inakhazikisidwa ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika asanalowe pa mpando. Ndalama zine zidapezedwa kale. Akuziwa kuna kuti mwezi wa Okutobala tikakhala tikutani kuti tikupanga mulakhwalo omwe kumano walo omwe. Yuziwa. Ena so basi ali busy kuti Professor Arthur Peter Mutharika ena angomaka po maore ayi malomona kuti mulakhwalo omwe woye ananena DPP woye. Ena kumafuna kumabweresa poti nzeru tawo tijaona kuti ayi ferimana kuti akamba imene ndi bodza. Even munthu wachinyamata Professor Arthur Peter Mutharika amalankhula pa nsonkhano pafupi. Andi imene je ndi slogan yachi DPP woye DPP woye DPP woye. Mwambo umene ujawo machitika pa chaka kamozi. Ndiye ndi chinthu chena kuti iye ujayendu wandale amalankhula zomwezo anda kuchokeraso ku campaign amangolankhula zomwezo. Even ngakhale nyamata uthaulani kuti uthakuyiwala. Ena amapeza kuti ma mistake ochepa. Ali umakoka nkhani umaona ngati kuti imene yoyo ndiyota ndiyogwira ayi. Amwene kutekola kulankhula olo ngati lili olo wina aliyense mosatengera suzaka amatha kuphonyesa nditu. Ja. Koma chachikulu tikunena kuti unali mwambo opambana. Mwambo osangalasa. Ngakhale wapa mpando amene analionda niwo mwambo umenewo wachinyamata koma anapanga organize mwambo mwadongosolo mmokoma wina aliyense kuchoka kutani kuti akusangalala. Okhulupirira zisamba wakapezako zisamba zake. Wokhulupirira kulera kuti ayi ineyo ndikakamwa izi ndikapanga zakuti wina aliyense ndi chikhulupiriro chake wakachipezako kuti kokoti wakachipezako kumeneko. Koma koposaposa mwambo ujawo umapangidwa pofuna kuitana mtundu wa Malawi pamozi. Kubwera pamozi monga Malawi. Chifukwa kumapezeka achewa, kumapezeka ayawo, kumapezeka angoni, kuthandizirana unati ayi Malawi ndi chani kuti ndi mmozi. Ne ena amabwera kufuna kudeserera kachikhalidwe amene kacha kukalowesa ndale chifukwa chona kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president amene amachoka kutcholo ndi mulomwe. Ndiye basi angoutenga ngati kuti mwambo ujawo unali walo omwe okhoka ayi. Unali mafumu osiyana-siyana. Akiyungu amene anali kumeneko. Mwambo wachikhalidwe. Chimodzimodzinso achewa akapanga mwambo awo alomweso amanyamuka so achina chopa amanyamuka kupita kuti kokoti kwa achewa kukakhala nawo malo amodzi. Ndi mmene zimatani kuti zimakhalira. Thank you guys. Ndimakunyadirani kwambiri mmandipanga follow pitirizani kundikonda kulankhula ndidakalankhula palibe cholesa china chilichonse cholakwika tizalankhula cholondolaso tiziyenera kutani kuti kuyamikira koposa kuposa nkhawa ya Malawi inayonata Professor Arthur Peter Mutharika analonjeza school zaulere za secondary school primary ya wanena kale chokera pa 1 January school ziyamba kukhala zaulere. Zachimanga ndizijanena kale mombeka bwino. Kuna chimanga chakuda chokera ku Zambia. Alankhulanso zifukwa zomwe agulira chimanga ku Zambia. Kuna kuti alimi akuno anabisa chimanga chawo. Chimanga chimaoneka kunoko chovuta, mitengo makhala pamwamba, imakhala pamwamba kusona nziko muno tilibe chimanga chikusowa. Ndi president anapeza njira yokagula chimanga kuliko ku Zambia. Leronso anthu amba manongonongo kuti akagula bwanji ku Zambia. President samaziwa kuti muziko muno muli chimanga.
Fanga rijimamba kumafika ndi 280,000 kusoza rimangajo chikusowa nziko muno. Abandeza ngoziwika unaona anthu ena amapangisa njala mwakufuna kwawo mwadala. Thank you guys. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.